Tiosan punika pinas ipun titiang mangda nglingih. Ring ida dané sané wénten ring tengahing galangan, mangda sané ngamargiang upakara manten ngadat. Puniki ngamargiang sesolahan calon arang rahina sané mangkin. Maduluran punika wénten raris watangan iriki ring pelataran jaba Pura Dalem Tabunan puniki. Rahina sané mangkin ampura titiang boya titiang nyumuang raga nitip tangkah asapunika. Kémaon daging sesolahan calon arang wantah patut madaging ring Ratu Ida Dané sané waged, sané uning ring sajeroning pamargi-pamargi Luh Nistinda Pranjana Aji Ugig. Durus titiang sané mangkin ngluihin galah mangda nintunin watangan titiang puniki. Jantos titiang Ida Dané menawi sané madrebé sabuk ajah-ajahan. Durus sané mangkin rauh iriki ring pelataran Pura Dalem, titiang nyaga nyanggra sapangrauh Ida Dané jaga mintonin titiang madué ilén-ilén calon arang madalaran antuk watangan puniki. Menawi santukan makéh Ida Dané, para Gusti titiang panembahan sareng sami iriki, kémad menawi jantos titiang ngalih bos-bos ring telenging sétra. Durus taler sané uning waked ring sajeroning paneluh panrangjanan, pintonin watangan titiang rauh ring sétra malih bos-bos. Sapunika taler kantos mawit, kantos ungi pamargi puniki sané wau wénten menawi manusa pada jatma sané pacang mangda nénten prasida mamargi ilén-ilén titiang puniki. Sané mangkin taler tunas titiang durus madalang kuyadnyanan druéné, titiang ngiring Ida sesuunan iriki siaga nyanggra. Puniki watangan wénten. Sampunan listrik titiangé angkatanga. Puniki sampun siap. Inggih, akadi sapunika atur titiang, kadi atur titiang wau. Yaning nénten purun iriki, durus jantos watangan titiang ring telenging sétra. Sané sampun kasudi, pacang nyanggra watangan titiang puniki, kangkat matangi.